tik cu biuha hmu na ka pek la mu mon kei cu biuha hmu lo cu ka duh lo. A biuha muahmuah a hmu bik bak na sala. Hello. Thlah cang kha, thlah cang kha. Kan ram e chiatchuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthlei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hrang len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dirim kan ram ca rian ṭuan ṭi hna usih. Techin le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuan ṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in van kam nih sen him hiam cang kan tung rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuan ṭi hna usih. Kan ram khennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm kan si vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuan ṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuan ṭi hna usih. Pathian lamhruainak thawngin tuzan zong Vaurawng team Bawipa nih lam a kan hruai tuzan ah kan rak ṭhu ko. Tuzan ah kan khual lian hika ah Pu Solomon Thang Ding hopo nih kan theihmi a si. Hika Vaurawng ah a van ṭhut lonak caan zong a sau i a hmurka ngeih zong kan ngai. Tuzan ah van kan telpi khawh caah kan i lawm taktak. Kan pu le pawl hi an rian a tam taktak. Asinain atu bantukin khua caan ah caan an van kan pek khawhmi hi kan i lawm taktak. Ramchung ah tulio ah zei bantuk dah thil a cang timi kong le thawngfiang deuh in mipi nih kan theih dingmi a herhmi thil tampi a um i tuzaan ah cu bantuk tete cu bia kan i ruah lai kan i hal lai caah khan mi tampi nih tuzaan bia an ngaih khawh cio nakhnga ding ca vaurawng phei share tuah ding kha rak zohtu mizapi nan dihlak nih ṭan rak kan lakpi cio u ti kha hawihlan bik tiah ka van in sawm ta hna. Tuzaan kan hramthawknak Puvan nih thla van kan campiak seh law cucun kan caan kan hun thawk lai. Puvan ko na thei maw? Aw, keimah maw ai lo. Thlacam sih. Van le vawlei zeizong vialte a ser i a sermi cungah nawl ngeitu a lianngan Jehovah kan Pathian. Bawipa, atu caan tiang zong kan nunnak lamthluan cio ah lam na kan hruai. Vaurawng tlang aunak in na fale na kan ṭhutter, kan i lawm hringhran. Bawipa, tuzaan caan ah na fapa Solomon Thang Ding hmangin kan miphun kong nihin ni kan tonmi, nihin ni kan ram dirhmun bia a kan ruah lai. Bawipa nangmah nih a hmurka a lei a dang nangmah nih hmang law a theitu ngaitu vialte nih Bawipa thinlung thar kan ram ca kan miphun caah thazaang chuah a herhnak kong lei in thazaang kan i laknak ah a can khawh nakhnga thluachuah na kan pek piak ko. Kan hram in a lai nih a dongh tiang kan sining na kut thiang ah kan in pek. Na Fapa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Amen. Asiahcun a rak kan zohtu mizapi tuzaan ah kan caan biaruahnak kan hung thawk lai i tuzaan hi bia tampi kan i ruah lai caah khan Rak zohtu mizapi zong nih comment tete zong in siseh, siaherhmi, halawk a ṭhami tiah nan thinlung a ummi rak ṭial cio u. Halawk a ṭhami a si ahcun kan in halpiak ve hna lai. I amah balte hika vaurawng hmunhma kan ṭhut tikah mipi leikap nih biahal ding tete nan van chuahpi tawnmi hi Amah le a caan le a dirhmun le a sining le an rianṭuannak he pehtlai in halawk a ṭha lomi tampi kha mipi nih nan thinlung in a chuakmi le theih nan duhmi paoh kha mi cheukhat cu ṭial le hal nan hmang tikah kha bantuk kha mi zei paoh nih nan halmi bia kha an leh khawh tawn lo dingmi, an theih lomi a si caah kha bantuk tete kha kan in halpiak tawn hna lomi kha a si. Tuzaan ah a rak ṭhumi hi Pu Solomon Thang Ding a si i CNF CNA kong he pehtlai in hal khawh tampi biahal khawh a si. I kha bantuk tete zong kha kan van zoh pah te lai. Asiahcun Pu Mon tuzaan ah na rak kan ṭhutpi kan i lawm. Na hika na van kan ṭhutpi lonak caan zong sau in nan i manh lo tuk ti kan theih i a sawm zong kan van in sawm ngam hna lo. I atu bantuk tein khua caan ah kan van in ngaih caan hna le nan hmurka theih kan duh caan ah kan van in sawm hna tikah nan van kan ṭhutpi khawhmi hi kan i lawm taktak ti kha hawihlan tiah na sinah lunglawmhnak bia ka van chim ta. I Atu lio dothlennak kong he pehtlai in mi tampi nih rianṭuantu paohpaoh hi duhtu kan nei, duh lotu, dotu zong kan nei. Le khakha minung phung a si i minung pakhat nih amah le a duhning, a dirhmun, a sining hoih in a kalpi vemi kha thlauh awk kha a ṭha lomi si caah tuzaan ah hi kaan hon ṭhut tik zong ah hin mi cheukhat nih comment chia zong um kho comment tha tha zong a um kho asinain nang cu ram le miphun caah nunnak thap in nihin ni tiang na caan dihlak na pek i aho paoh nih kan in upatmi ram le miphun caah kan pa pakhat dirhmun in a kan dirpiak pengtu na si caah tuzaan ah hin nangmah nih hawihlan te na siaherhmi te mipi sinah chim na duhmi chimnak caan ka van in pek hmasa lai i Cu hnu ah cun i hal dingmi tete le biaruah phun i kan kal dingmi tete kha tampi a um caah khan nangmah caan, nangmah nih na siaherhmi zalong tein chimnak caan van si ta rih seh, upatnak kan in pek, nangmah caan si colh seh. Si, a Atu bantukin caan Caan ṭha an kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hi kai vanlawng i a rak zohtu mipi vialte le hi bantuk te miphun le ram ca tiah Chin miphun vialte a hramthok hi dothlennak hramthok in mah le caan nupi fa tete a cawmi nan si ko bu ah Vaurawng tlang aunak in an kan hruaitu hna hika hin ka hawile hna ka le hna caan hi tete nan ka pek caah le atu bantukin he aw le zai he miphun ṭhanghnak a tuahtu kan hlasa hna nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka nei ti kha vun chim ka duh. Hi vaurawng hi kan i kan Chin miphun cu atu bantuk media a thawktu si i Chin miphun vialte tam deuh an kan hmuhtontertu, kan mit an kan autertu, khua thar ruahnak thar an kan petu, an kan funtertu vaurawng an si tikah hi vialte phaisa nih cawk khawhmi thil si lo. Anmah hna pek thawng le kan miphun an kan dawtnak, kan miphun hmai an kan kalpinak hi a langhmi si caah lawmhnak tampi ka nei ti kha hun chim hmasa ka duh. Nihin ni tiang ah kannih CNF CNA hna cu 88 in si. Nitak tein raltuk ai thawknak hi nan theih bantukin Nui U Taw Hlaing hi si. Nui U Taw Hlaing kan thawk tikah kan pi hna nih nan theih peng ding ka duhmi cu hi Nui U Taw Hlaing hi CDF a fawinak in PDF le CDF hi Nui U Taw Hlaing thawkmi an si i hi vialte hi PDF si zongah Sakai, Rangoon, Naypyidaw kan i Chinland hi cu ka chim ti lai lo. Hi hi tin hehchet tiah mah le thil ti khawhnak cu hi ralhrang uknak hi a dohtu kan si pinah Kawlram pumpi Nui U Hlai i a puak hmasa bik hi Chin miphun kan si. A kap hmasa bik Chin kan si ee ti te kha kan i philh lo ka duh ngai. Zeicah mi ka chim ti ahcun kannih hi kahdaihnak tuahmi EAY timi Kawlram i Tainta i ngingchia i a tuahmi pawl kan si. Sanain hi bantukin NUG nih a policy kan zoh tikah Kawlram pumpi kum 70 chung ral kan tuknak ah hin Kawl miphun ai timi nih hin a chung ral an tuk bal lo tikah Taita lawngte Kawlram map kha zoh u law Taita lawngte ramri kip i ral tuk i a chung hi ai tuk bak lo tikah tutan hi cu an tuk taktak cang lai ti hi Kawl nih tho hna seh. Kawl miphun hrimhrim nih a chung tho ve cang hna seh ti kha kan duh bakmi si CNF nih cun. Khakha a ṭha an tho cang hi kan tikah NUG ah kan ṭha tein agreement hnatlaknak neih tein rian kan ṭuanṭi ni ni tiah. Khakha a dang ta nih an rak tuah lomi hi a tuah hmasa bikmi CNF si. Khakha an zum hna lo a fawinak in. An bu lai lo ti kha zeicahtin Kawlram tuanbia nan hmuh ko i hlan lio i government IT Kawl pawl he ramleng in he chet tiah an an tuah cio hna. A chung taktak ah ral tuk um bal lo. Sanain tutan hi cu an tuk lai timi kha ṭha te agreement sign kan nei tiah ni ni an tu. Ni ni an tuk tikah tainta vialte zong kha aw hi pei si tak hi tikah K3C tiang kan kalpi hna i ni ni ah K3C ah khan he chet a tainta hi atu lomi zong a hla ai tel a chung ah he chet atu an join i a fawinak cu kan ṭuan ṭi hna. Nan theih bantukin Sakain Kalaymyo ah hin a puak hmasa bik i kanmah Chin miphun nih kan puah hmasa bik si. Mah Mindat si. Mah hnu ah Thantlang si, Hakha si, tikhi kan i Chin miphun cu a ka kip ah puak dih cang. Mah hi CNA, CNF kan i ready maw ti ti kan rak ready lo. Nan kan theih ko cu ta. Training tete le a si khawhmi lo te kan pek hna. He le he. A vun puak taktak tikah CNA zeidah nan tuah ee, CNF zeidah nan tuah ti kha heh au cio si. A si, hika um pengmi ka si caah fiang te chim kan duhmi hna cu a si khawhnak lam kip in a CDF siseh, a PDF zong hi hika i theihmi kan theimi kan hngalhmi kan neihchun te hi heh le chet tiah kan pek ko hna. Kan phak khawh tawk a minung a CNA tiang bawmhnak hi va tuk pin hi tete khua kan sa i ni ni a kum thum kan kal cang tikah kum thum kan kal cang tikah hi vialte experience hi a fawi ti lo. Ka chim duhnak cu raltuknak experience hi tam ngai can nei cang. Khatale hei zoh u law Taingta nginawng pathum nih an vun ṭhuat tikah ni nih an ṭhua lo te fiate chim ka duhmi cu Nue u taw hla hi thok in ni ni tiang ah Chin ai timi hriamtlai hi ral kan tu. Kan i din bak lo. Cat lo tein ral kan tu. Makui lei ah kan tu. Atu nan timi Sakaing lei ah kan tu. Atu kan ram chungah a si. Atu khi Palewa lei ah si. Hi cu fiang tein rak kan theihpi u ti ka duh ko. Cung Kawlram chung zongah he chet te atu hi tuk si tikah kan lungsi ngaimi cu tanin tarita hi an tu lo. Sanain naite nan ṭhuat ve cang tikah a fawi chim ah a Kawlram pum taing ka ti lai cu. Pine kip ka cu chim hau lo kan tu taing vialte nih an tuk dih ve cang tikah kan ral tuk dan hi kan ral tuk dan hi khi aka kip in si nihin ni ah hin an a pha zo kho cawk ti lo. Nan chuahlan kan chuahlan cio hrawng hna i Kawlram i independent a ngah le cangka in ral a tho tikah taita kip ah hin ral a tho tikah a fawinak chim ahcun Kawlram map khin zoh u law Kachin Karen Sian lei lawng an Kawl ralkap hi an thilri an ngaihchiah an hriamnam an inn ah vialte khat lak an chiah cu amah a rawn chungah hin an nei lo taita kip tu ah an ngaihchiah vialte an bongh i chan chung Kawl miphun i ana si chan chung uk ding an kan rak timhmi vialte kha ni ni ah mipi le Kawlram mipi an lungfim tikah heh an ṭhang i zoh ko u Kachin lei zong ah ting thluahmah. Hlan lio i an rak sung pengmi an pupa cu an ṭah nawh i an sakhan vialte sung atu an lak thluahmah. Karantini le lak thluahmah. Kaya tini le lak thluahmah rak thluahmah si. Atu Yakhain tini le lak thluahmah. Mah vialte a fekmi an timi kha an lak thluahmah cang. Kan i Chin miphun ah teh ni nih boundary ah zeitik hmanh ah sungh ti lomi zeitik hmanh ah hnu tawn ti lomi tiah Mirang chan in an tuahmi hi ramri vialte hi kan lak dih. Cang ka chim duhnak cu Chin miphun hi ṭha tein policy ah a kal i nihin ni ah CNF policy ah a kal i hi policy cungah zeidah kan i palh? Zeidah kan i palh? Ni ni tiang ah kahdaihnak kan rak tuah i Kawlram pumpi ca kan kal lio zong ah hin kan palhnak hi kan hmu kho lo dakaw policy ah. Atu kan buaimi cu CNA maka cun zuri eh ma cu an kan hro eh ti luklak kha policy si lo. Kha bantuk te nak ah cu innchung dawngdawng khat ah hin kan nu le kan pa nih fanu fapa na an kan neih i panga paruk ah hin pakhat cu khan buai hmangmi kan si ko. Hi Chin miphun ah hitin si tikah hi ralkap te pakhat nih CDF pakhat nih zu rit maw rit lo maw an va hro na an va au mi kha hma tuk ah kan ruahmi cu ngawl cang tuah hna u sih law a fawinak chim ka duhmi cu hi tluk ralkap uknak a chia hrumi Muslim vialte zong nih an doh i Hindu zong nih amah Buddha bata amah phungki pawl man hi tluk a dohmi pa hi A doh lomi cu kan ral nan si ko. Hi ralhrang uknak hi phong dih cang usih tiah CNF nih HTM mu kan thlak i kan kah ve bak. Taita kah daihnak a tuahmi vialte a kap hmasa bik kan si. Ni ni tiang kan kah tiah ni ni ah taita te chim lah. A Kawlram taing kip ah PDF he PDF lo an kah dih tikah hi vialte hi hi ral kan thawhnak ah zeidah kan palhnak um? Hi ral kan tuknak ah zeidah kan palhnak um? Ni ning ah mipi dothlennak hi CNF kan thawkka tein mipi dothlennak hi kal si siseh ti kan muitimh pengmi si. Ni ni ah mipi dothlennak kan phan cang. Myo kip zongah khuate kip zongah mipi vialte nih a Kawlram pumpi mipi nih an duh lo tikah nihin ah hin hi tite hin mipi nih na kan bawmhnak ramchung ramleng heh lo heh tiah nan a cang nan a rial i chet tiah ni ni ah teinak kan kal thluahmah ko teinak kan kal thluahmah ko cun ni ni na cun zo law tinram pakhat kan pek ah hin tutan cu zahnih siseh kan ti ah zathum an phan zathum siseh kan ti ah zali an phan zali siseh kan ti ah zaruk an phan catlo te ni na mino hna hi chat le chat an i pe mah cungah hin mah cungah hin aho bu hi dah aho dah timi khi zoh ko hna usih law aho dah hi ralhrang hi atu tak e ti hi zoh ko u. Hi ralhrang tuknak ahcun a zei Kawlram chung i ummi ralhrang cu EAO vialte timi cu a Naypyidaw tiang hi si. Kanmah hika i a zo khuapeng e a zo phei e a lautu e a min te kan pale matupi Hakha Thantlang ti lawng si lo. Kan duhmi cu a Naypyidaw tiang kha si. Kha kha si caah hi ral hi Khazei um paoh ah Kawlram chungah cun kan tuk ko lai ee ti kha rak kan theihpi u ti ka duh. An duh si le UN zong nih rak kan tukpi ko seh. An duh si le England zong nih an duh si le Norway zong nih rak kan tukpi ko seh hi kan ralhrang pi hi an kan tuk piak sa kan alawm tuk ma. Civen tu kanmah zong nih cu Sakai zong kan tukpi ve ko hna. Magui zong kan tukpi ve ko hna. Kachin zong kan tukpi ve ko hna. Cave bantuk ṭaita dang nih an kan tukpi ve ko kan i lawm ko. Amah belte hi ralhrang kan tuknak ah kan i bawmhnak lul cungah Kachin ah kan tuk Kachin kan ram kan ti lo. Magui ah kan tuk Magui kan ram kan ti ve hlei lo. Sakaing bantuk kan ti ve hlei lai lo. Mah le pupa ram te kan nei ve ko. Hi ka hmun ah Chinland chungah an kan tukpi mi kan tei ca hi cu kan ram ti cu kan duh lai lo. No. Khakha cu kan duh lai lo. Pi cu kan duh. A dih tikah cun mah tein kan i uk lai. Mah tein khua kan khang lai. An kir dih lai. Kan tuk hna ruangah kan tei hna i hika hmun ah kan um lai ti cu no si. Chin miphun zong nih ral tuk kan va sawm hna in kan tukpi cu aho aho bu kan si zong kan i lawm ko e. Amah ve maka khan um pe i maka khin uknak lak kha cu sorry bak si. Kha bantuk a ruat mi hna kan um rih si ahcun a si kho lo. A si kho lo. Ca cu ni nih kan miphun hna, Chin miphun hna, atu kan kalnak ah zoh u law, zoh u law, atu bantuk raltuknak i hriamnam pinah atu i drone Nipingia taktik hi kan fanau le a thiammi an tam tuk cang ramleng ah. An ra an kan kan lawm taktak si. Atu doctor lei in siseh, nurse lei in siseh, atu engineer lei atu hriam lei in siseh, ralkap thiamnak lei he an ra hna mino an kir tikah he set tiah kan ṭhan ning hi kan ṭhan ning khuaruahhar si. Khakha si tikah mipi zong nih rak kan theihpiak u ti kan duhmi cu ni ni a hriam le nam cio ahcun hehchet kan chuah ko nain CNA hi he an rak lut tikah umnak inn zong kan nei lo cu. Takhan kan tlum ti lo tikah a leng te ah a rak a rak hika a rami cun an hmu dih lai. Kha ka ka chim duhnak cu a tak in rian kan ṭuan ko. CNF CNA nih hin kan i hleng hna lai lo. Chin miphun kan i hleng hna lai lo. Mipi nan ta si. Aho myo ne nan si ah, aho data nan si ah kan i hleng hna lai lo. Atu ah Chinland Council siseh, Chinland cozah he kan kal ko. Constitution thar kan nei ko. Mah constitution zong hi hi ral tuk lio caan te lawng si ko ee tiah kan aupi peng. Hi chung te ah hin i fun khawh chung fun hi innka kaupi kan ong. Hi ralhrang tuknak ahcun minung pakhat siseh a bu nan si ah an dihlak in tuk ti ding ah hin kan i sawm peng ko hna. Kan i sawm peng hna. Amah belte keimah pumpak ani nih ah politic caan si lo. Nai ngai caan si lo. I phah cia hlah usih. Ral tuk caan si. Ral tei tikah cu nan uk cia cio lai. I kan i hleng hna lai lo. CNF CNA nih kan i hleng hna lai lo. A tak in rian kan ṭuan le ṭuan lo cu a leng au hlau rau rak kan zoh u. Rak kan zoh u. Rak kan zoh u. Ral kan tuk ning le miphun tling chin ai timi miphun kan tlin ning rak kan zoh u. Hi chungah hin EU vialte he ral kan tu peng. Mah caan hi ka an kan zohmi nu le pa u le nau hna lungdok hlah u si law i hne cuahmah ko hna u sih. Hi ralhrang tuk caan ah hin ni ni ah anmah i Min Aung Hlaing siseh, Su Win te si hna seh, an umkalnak he an dawi khawh cang hna. Naypyidaw ah zeiti hmanh ah an kan ti kho lai lo timi hmanh khi atu hi ṭhuat si cang. Atu zo Hakha Wunci pawl an it kho ti lo. An it kho ti lo. Mah kha Kawl holh cu nih dan lawng si rih. A ra lai. Atu caan kan i pek lio te nain Myokibi i ummi Chin miphun hna, Myokibi i ummi ralhrang ah aa fommi vialte a caan um. Mah lio te ah alarm phiu tlai u law rau Khrihfa kan si. Atu lio te ah rau tiah kan i sawmmi hna si. Nan rat lo si ahcun a ra lai. Ni pingya pawng sung ah kan i chaih cang hna lai. Kan i chaih cang hna lai. Ca mipi hna zei kan ti hnga? Ni nih na phaisa na ngaihchiah kha hi ral tuknak ah hin heh tiah i tel hram ko u. Kai tel ve ti si law kan bawmh hna ti si lo keimah zong kai tel keimah ta se ve hi ral tuknak hi keimah hrim kai tel hau timi lungput khi nei hna usih law zei kan ti hnga ni ni caan ah cun i lungrualnak raltuk ṭinak bia le hla lawng hi kan Chin miphun ah leng hram ko seh. Kan Chin miphun nih kan umnak cio kan tuk zong ah siseh, zapi te CNA nih hiti tuknak zong ah siseh, i lungrual lo lonak lei bia le hla kha cu rak kan hrial piak hram u law. Mirang zong siseh, miphun dang zong siseh, he chan au le khuan kha um hlah seh a tak in ahodah dictatorship ahodah ana sin hi Atu taktak ti khi nifatin rak kan zoh ko. Tuahsernak he ahodah si ti hi zoh hram ko cang u sih. Khawngtawn ṭanh ka u ka nau si caah ka peng ka tlang si caah timi kha cu a dih cang. Ke kaltakmi si cang. Atu cu aho hi dah ral atu i ahodah ana sin i a ṭhuat i lawng si. Ni ni ah nan hmuh ko cang hi. Nan hmuh ko cang hi. Khuate kip a duh paoh tein thlak cang. A zeizei a tuak kho ti lo tu hi. A zeizei tuak kho ti lo. Mah caah cun mi, mi ram chung ummi na si ah ramleng ummi na si ah atu hi tu kei ke ruah nih atu kum hi a dih lai tiin ka ruah ko. Zo law tuk popo alam phiu sa dih cang. Kachin ram ah, Sian ram ah, Karen Karen ni lei ah khi atu yakhai lei ah mah ca cu kan nih caah cun vun tuk te lawng si ko cang caah hi na ngaihchia te hi na phaisa te hi atu lio hi na caan si. Na ngaihchiah na phaisa kha Pathian nih an pekmi kha kan miphun le kan ram ah a dikmi ral kan tuk i hi ral kan tuknak ah Pathian nih an kan dirpi i khuaruahhar in tate khaan ding ah a tam tuk. Mah ca cun hika ah Khrihfabu kan si ah, nubu ngakchia kan si ah, pumpak kan si ah, hi ral tuknak ah hin atu lio caan te hi tei thluahmah mi caan ah a biapi tukmi caan kan phak ah heh law heh tiah nan ngaihchiah te kan rak kan bung hram ko u na ngaichih lai lo zei kan ti hnga a cheu hi ual an um na to kap na u kap na u atu hi Kawlram lei zong a tai ta dang ai an kap thluahmah ko hi ta hi khang ni cu kan nun ah a chuak ṭhan ko lai ti kap u rak kan rak kan hual ti hlah u kan ing cio lai kan ing cio lai timi lungput i atu kha khuapi nih cun an kan chim thluahmah tikah kai kan i lungsi ning hi ramleng mino tete an rai khoi an ti heh an tang i mah ca cun zei kan ti hnga kan ṭah kan ai hramnak a sau ko sihmanhsehlaw a lungdong khomi miphun kan si lo zia hi a tak in nan tuah sernak in a nungmi Pathian kan i tlaih ko caah a nungmi Pathian nih atu ni lam an kan hruai ko caah hika kan pastor te zong ramchung ramleng kan Khrihfabu nubu zong hika Khrihfa upa zong chat tiah nan ṭanmi hi thla a ri loin a dih hi kan tei deng cangmi ral ah hin chat law chat a caan um lio tiah i tel hram law hmunkhat tiah a nungmi Pathian tlaih bu tein na caan ka caan tiah hi ralhrang dohnak ah hin i tel dih hna usih ti kha sawm buin ka bia ka donghter tampi kai lawm. Hmm. Hei beng si. Kan i lawm tuk Pumon. Ah na bia kan van ngaih lonak a sau i si. Mipi sin i kan pale taktak pawl i bia nan hon chim hi a ṭha. I atu kan ti bantukin mi zeipaoh nih kan bia hi an ei kho lo. A dik asinain a dikmi a ṭhami kha cu hetchet tiah chim lengmang ding kha a si. Kan i lawm taktak. I tuzan ah hin biahal ding tete zong tampi um i ka van in hal te dingmi ka van in hal te dingmi ka van chim chung dingmi cu atu bantuk i bia kan i hal tikah hin midang bu le midang pengtlang dohkalhnak ca a si hrimhrim loin thil sining kan hon theihmi pawl hi a si taktak maw a fiang maw zeidah a chungah thil a cang taktak timi mipi nih theihfian hi a herh caah hin atu bantuk i biahalnak tete kan tuah tikah hin mi tampi nih a theithiam lo zong nan um kho men. Asinain mipi nih thil hmaan thil dik an theih khawh kha a biapi caah Grawng lei ah online in thil a cangmi tete kan hun theihmi pawl tete kan mizapi nih kan lung aa tuai i kan buaimi pawl hi a sining taktak in mipi nih kan theih hi a herh caah hin tu bantukin biahalnak te zong hi kan i tuah lai i atu leh ding cu si rih lo kan halmi ding cu nai ah Tidim kong ah Tidim ZFU nih statement an chuahmi kan ralbawi Pu Peng Pu Peng Tui sinin thawng kan theih le timi statement an chuahmi Tidim rak kan lak kap hlah u timi statement an chuahmi kong he pehtlai in khan kan rak theih ning ah cu a chung bia kan theih ning ah cheukhat nih mizapi nih cun thei lai lo asinain a chung bia kan theih ning ah ṭha tein ZFU le CNF sin i ṭha tein bia an i ceih ko an i ruahmi kha ZFU nih khan PDF Zoland nih khan leng ah a si lo ning in an chuahpi mi si ṭha tein hmun khat ah an i ceihmi si ti kha kan hon theih ning kha hon si cucu zei bantuk dah a chungah thil dik taktak a si timi kha hal kan in duh ngai cucun CNDF CNO lei Falam lei kahnak ding le statement tete an hon chuahmi zong ah khan ṭha tein CNF nih hin CNDF hi bia an ruah ko hna timi kan theih. Kha bantuk khan i ruahnak kha a um maw? Ṭha tein nan ruah ko hna i nan i chimhchawnh khawh lo ma si maw? Kha bantuk tiangtiang in atu ah Falam hna cu an kah ti bantuk thawng hna kha kan theih i kha bantuk tete kha zei bantuk dah thil a cang a chungah timi kha thil aho i aho bu kha kan va ti nak hna kha a si hrimhrim lo nain thil dik thil sining zeitindah nan i pehtlaih hna ning si timi tu kha ka van in hal lai i cucu kan hal cia i atu le rih lo ding in Pakhat te van tenh ta ka duhmi cu thaizan ah thaizan kha pupui te pupui te si lai. Chim ding tam tuk ka nei a ka ti le thaizan hi kan i ngaih tak pupui te rak thu lai. Mizapi zong kan in sawm than hna. I cu caan lakar te ah tian kan hnu zarh zan li chung pin khung ci caah tlang kan aumi kha thong hlei khat le zali a chuak. Thong hlei khat le zali chuak i 50 100 te a thomi zong nan van um rih a si ahcun kha kha update kan tuah ṭhan ko lai. Phaisa kan van fonh khawh ṭhan ko ti zong kha thawngthanhnak ka van tuah duh. Hi kong he pehtlai in atu ah kan pu nih a chim bantukin Pu Solomon Thang Ding nih a chim bantukin ralhrang nih hin inn khangh le inn duah le khua duah kha cu zeihmanh an rel ti lo an duah thluahmah ko lai ti kha a fiang. I kahnak a chuak chin lengmang lai ti kha a fiang. Cu ahcun kan i ralring dingmi thil pahnih biatak tein a um. Ralkap thilri kong cu tawlreltu nih an tawlrel ko. Mipi lei kap nih hliam tuarmi zohkhenhnak biatak tein kan i ralrin a hau. Cucun a pahnihnak ah emergency in harnak a tongmi khua hna a kaang dihmi umnak a nei bak lomi ei awk a nei lo bakmi bawmhchanhnak kha emergency fund timi kan neih a hau cang. Cucaah cun Khrihfabu kip nih a si khawh ahcun zarhhnih ah voikhat maw thlakhat ah voikhat maw emergency fund thawhlawm mipi nei cio u law cucu atu bantukin harsatnak emergency kan hon ton tikah zahnih thum te cio kan van i bawmh chan ahcun emergency in thaithawh zanriah le an um ṭhuttonak kha harnak a tongmi hna kha fawi tein kan zohkhenh hna lai. Le khati bantuk emergency harsatnak a tongmi hna nih khan midang sinah Khrihfabu sinah bawmhnak hal ti bantuk kha thil fawi si lo. Contact zong an nei ti lo, zeihmanh cawlcanghnak an neih lo tikah khan an harsat ning kha a fak tuk. Cucaah cun Khrihfabu kip nih a si lo si le ramkip i community kip nih emergency fund kan neih hau cang. Kha emergency fund kha thlakhat ah Khrihfabu cio ah voikhat cio ma voihnih cio ma ti bantuk bawm te hun i emergency fund ca tiin khate kha ralrin ah i chiah in kha bantuk tete kha vanchiat kan ton caan ah a rang kho chungin kan miphun kan mipi harsatnak kan ven khawhnak hnga ding caah kan chanh khawhnak hnga ding caah ramkip Khrihfabu nih emergency fund a nei cangmi zong tampi nan um kho. A nei rih lomi nih emergency fund neih dingin hika hin theihternak thawngthanhnak bantukin ka hon tuah duhmi si ti kha hoi hlan ah van chim hmasa ta ka duh. Asiahcun pumang bia kaan halmi kha van kan pehpiak colh law zeiti bantuk in dah statement an chuahmi kong he pehtlai in khan CNF nih ton biaruahnak ṭha tein nan neihmi hna si maw asiloah a thli thup in cun dah nan i timh ko i nan tarin a chuah i statement an chuah ti bantuk tete kha aho va ti einak kha si loin mipi nih thil fiang theih kha a ṭhat caah kha zawn te kha chim awk a ṭhat ko ahcun thil a si cangmi si caah khan cute cu hawihlan tiah ka van in hal ta duhmi si. Si ka lawm Pu Mawi, na hal ding hrim si. I ral tuk timi cu a thli thup in timhtuah peng si. Zapi theih hau lomi thil si. Ral kan tuk tikah hin rian neimi ralbawi nih a tuah awk hnga ding kha a tuah ding kha si ko. Zapi nih theih i au phung si lo ral tuk ahcun. Atu bantukin thil a vun chuah tikah kan khuaruah khi a har bak. Kan khuaruah khi a har bak. Ziami hi ṭawun neitu nih pakhat pakhat respect i peknak ah kha hitin tin thil kan i timhtuah hna lai ti cu chim dih rian neitu mu ralkap lei rian neitu paoh ho bu si zongah mah kha an i chimrel ko hna. Amah belte mah chimrel hnu ah tipi khan vun chuah dih ah cun ah tampi ka chim ti lo mipi nih hei ruat ko ah ral lei ah maw an ṭan a kawl ralkap hi hi tete hin umpi ṭi ma an duh ko peng ti kha cheukhat minung nih hin cun makha kan ton pengmi si caah hriamtlai sit ana sin a dohmi an si maw si lo ti cu mipi tu nih khan tuak ko u. A bana pia a va si pat si lo pet an va chim pet chim lo pet kha bantuk khan chuah phung solo mi cu ral tuk lio ah an chuah tikah cun Kha an i tuk cang hna lai hi kan i tuk cang hna lai i ralring u law ti khi a va si ko lo maw ma kha. Hei chim ko ahcun anmah zapi zong nih makha cu an hngih lai i statement pi hi tin kan chuah lai ti khi zong khi ka zum fawn hna lo. Anmah pakhat pahnih nih an tuahmi si men lai tiin ka ruah. Ziah tin ka ruah ka ti tikah cun ral capei ralhrang capei kan tuk cu. Atu nai zong ka chim cang. Atu ahhin Matupi Mindat a Chinland chungah hin UN ralkap ra hmanh selaw rak kan tukpi selaw e kan ti lai te. A ṭhawngmi nih rak kan tukpi hna e kan ti dih lai. Kan i lawm tuk lai. Hi tluk kan miphun tem le hi tluk kan ta kan kan inn lo hi tluk an kan khangh. A minung tiang a khangh atu cu e an tlaihhrem cang hna hi aw. Putin bak si cang. Atu simu mawtha manian ti an tlaih hna ti an an tlaihhrem tuk cang hna. Ma pa kha tu hlah u ti cu ka khuaruah tuk i har i mipi nih ruat ko cang u. Ma hriamtlai hi mipi hriamtlai mi Aung Hlaing ralkap a dohtu hriamtlai an si maw si lo ti hi cu mipi tu nih khan rak kan ruat u law ti ka duh ko. A ho ho ka ti lo. Ni ni ah ai awh ti zongah ai awh lo awh lo cu mipi nih khan hei ruat cio ko cang u. Mipi nih khan ruat cio ni ni ah ral tuk ti kan duh hna. CNA nih cun sawm dih kan duh hna. Kalpi dih kan duh hna. Hmunkhat te ah tuk ti dih kan duh hna ti kha cu kan i timh pengmi si kan tuah pengmi zong si. Khi bantuk chim le rel tik i khi bantuk a chuah ahhin cun hmailei chimh ngam ding le an si ti lai lo ti kha a fiang ko cu. Ral tei kan duh cu kha bantuk biaphuan bangmi cu aho fa nih dah ka tuai om ngam ti hna lai. Nangmah zong i siter law na ralpa tuk dingah na va sawmmi pa nih a va phuan cang ahcun a zeitin dah na sawm ngam ti hnga? Raltei kan duh caah hika a kan zohtu nulepa u le nau vialte hna ni nih a peng le tlang le vei ah kan tang rih lo. Kan Chinland chung ummi ralhrang vialte, Kawlram chung ummi ralhrang vialte hi EU he hmunkhat te rian kan ṭuan ṭi. C3C ah kan ṭuan, kan kal thluahmah. Atu Naypyidaw zong atu a rau lai lo. Thawngpang nan theih thluahmah lai. Thawngpang theih thluahmah lai. Mah te tu hin i let ko ning lo. Kai lawm e. Siseh te khan kan van i fiang phut ko. Ah si. Sia cu mi dang tete biahalnak caan kha van on cio lai i hal duhmi te kan um siah cun. Puvan nangmah seh Australia lei. Ka cu hal ding ka nei lo. Vai ah a pingkung chi a tuarpinak tu kha update a ummi cu update ka van tuah ta la mu. Uh, Pu Bawi Ting Matupi si Canberra Australia khuasami in si Pingkhung ci tuarpinak ah dollar 150 cun uh, Aunty Fam dollar 100 a rak thawh cang nain ka lung a ṭha lo tuk a ti i uh, Pingkhung ci caah khan dollar 50 a van chap. Cun Pingkhung ci a donghnak ni kan au lio ah khan kan nu a um kho lo i anih pepiu a tuah a tuah i pepiu a va zuar. Kan dih bak ah khan a van chuahpi i dollar 300 ping pingkhung ci tuarpinak ah dollar 300 uh, a van pek ve. Cucu uh, nihin ah makha pingkhung ci kong kan au i a dongh ni ah khan Vaurawng kan dih hnu ah khan a van thomi pawl an si ti kha uh, tuzing ah update ka van tuah tharmi si. Mah vial si ko rih seh aw, biahal cu dang tu nih van hal ko rih u. Kai lawm. Elo elo siseh ah nan nu nih 300 a hmuhmi tu kha cu zeilo ah na van ṭial cang kan kan fonh chih cangmi chungah a tel. No, kan sayin cia chungah a tel mu. Nan nu nan nu i chang reumi a hmuhmi kha cu. Siseh te kha van in fianh ta ka duh. Pu Thawng, nangmah seh. Pu Mon le Pu Pui te pawl ṭhut ah cun biahal li nangmah lengmang i van in fuh deuh hau. Seh, alom. Pu Mon na van kan telpi khawh kan lawm. Caan sau nawn na van kan telpi kho lo. Atu hi mipi nih an van na ngai tuk le atu i an zoh cuahmah mi hi nangmah bia ngai mi hi 1500 leng an si 1400 leng an si le hi chungah an kan huami zong an um lai CNA rem lo ngang mi zong an um lai Cun zeidah an chim lai ti a rak kan ngia thlaimi zong an um lai. Le zei paoh siseh, uh, vei ah kha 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 tulio kan dirhmun kha kan chim ko lai i ka van na hal duhmi vei ah van kal colh ning law pakhat atu nai na van chimmi zong ah khan van tel van tel van tel ko nain a hal in van na hal chap ka duhmi cu Kan ralkap CNA mipi nih theih in duh ngaimi raltuknak an i dinh caan sau ngai an ti. A ruang zei bantuk zei bantuk mipi theih awk ṭhami na van kan ruah kho ding hnga maw timi kha an thawngpang kan theih lo nak hnga sau pah ti khi si. Le mah kha kha van chim awk ṭha te lai maw? Mah cun Ka theihmi a hmaan le hmaan lo ka fiang lo i van chim awk ṭhat le ṭhat lo zong cu ka fiang fawn lo. AA he hin biaruahnak zong an nei te kho men ti bantuk kha kan theih ko hngami um. A hmaan le hmaan lo kan fian lo. Le mah hihi chim awk a ṭha a ṭha lai maw timi te kha mah kha pahnih kha van si selaw ka van peh te lai mah ka pinah khan a dang hal duh ve mi sual mu. Ai lo. Hello. Kan na siseh. Eh, thawng kai lawm tuk. Coih te nan kan coih le. Si. Ti te hi ni fatin te hi CNA hi ral kan tu ko ti te kha a pakhatnak vun chim ka duh. A bu pin Sising ti bantuk kha cu atu nai na chim bantuk hin khi pinsing i kala ka ti la maw i kan i ngiatthlai khi si cun EU he EU zong i kanmah Ketari si nih zei le timh timi zong hi zoh lamang hau i khi bantuk tete in kan kal caah a si. Cun ka chim duhmi cu Chunzan meithal cu a puak peng ko dawh. Kan i cu kha bantuk meithal pei tik zong ah hin a leng ah hin chim phung si lo ralkap ahcun mu. Aka si caah khan si a lian deuh mi lawng hi mipi nih an theih tawn caah khan si. A tak ti ahcun CNA hi Kachin zong kan tu peng ko. Atu hi khi Kale zong kan tu peng ko. Thlanglei Laitlang zong kan tu peng ko. Hika Hakha Thantlang zong kan tu peng ko ti te khan vun in theihter ka duh hna. Cun atu hi tuk thluahmah kan i tim thluahmah ko. Thawngpang tete hi thla rak cam u law fak piin nan theih thluahmah lai ti te khan in leh ka duh. AA hi cu si chawnhnak program hi anmah lei zong nih chawnh an ti i kanmah lei zong nih kan ti peng ve ko i khikhi cu top secret tu ah chia u selaw i ṭawun nei an i chawn bia ko hna lai ti te khan in let ko nu mu. Ilo ilo lawm tuk lawm tuk makha vial van sri se mai Van pe ko cha lo lo in. Oh, ka van pe tu mi cu pumon zei ruang ko ah thla atu nai pumoi a van hal mi kha cucu ralhrang do na lak i Tidim siseh, Falam siseh, nangmah chim hau lo, statement an chuahmi si cu, statement an chuah i khi vawleicung pumpi a cawl a culmi khi si. Mah kha kha khati lai kanmah ca te zong si loin Kawlram pumpi theih bak khin ca an chuah le ma cu kan hmunhma ah ral hong tu hlah u ti cu atu ah khin nangmah na van chim na cha in Hakha khuapi khi vei nih CNDF zong va siseh, ZF zong va siseh, kan lak la te hna selaw CNA kha CNA nih kan la hlah u tiah nan ti hna lai ka zum lo i kei nih cun mu. Ah, ziah nan lak khawh ahcun kan lawm tuk la tiah tiah nan ti theo la kan hei ti ko i cu rualrual cun khuazeika paoh khi kan la la tiah ti hna selaw nan lak khawh paoh cun kan lawm tuk la tiah an hei ti cio la kan zumh i a zei ruang ko ah thlang khi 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 statement chuah khi zei thlan rel hnga ti khi kei le bang cu khua ka ruahter ngai nangmah kha van i chimter ka duh lo mah kha kong kha cu keimah tu nih ka chimmi si selaw Kha bantuk statement chuah kha ral teinak zong si lo i cucu hi tluk ralhrang do na lakah timi te kha mah kha ka van chim duhmi ka si. Nangmah tu kha ka van pehter la lo. Nangmah nih bia na van chim ah khan cun khi vai ah an duh lo ning an duh lo ning ti tikah vai fak tuk hna an thil a kal sual la lo mu. Pamuai van dah ko rih seh. Alom. Siseh kan van peh rih la Pu Alek zeitin na sia herhmi cu lo nan sia herhmi um hua lo ke ni ka hal thluahmah cang la. Siseh herhmi ngai cu um lem lo tam hal ding tampi ko nain caan sunglawi si caah pumon na kan telpi lo nak sau le ni ni tiang thaba le zaangba mitkuh cim loin ram le miphun ca nan ṭuannak nan kan kilkamnak cungah upatnak kan pek. Hi biahalnak lei ah kan van peh si ahcun minung hi kan khuaruah ning hi lo cio hlah kaw. Cucun kan ruah cia ning kha thlen ai harh ngaingai mi miphun kan si caah a phunphun nihin ni tiang zong kan tong le mi tampi nih an chim tawnmi cu tahchunhnak ah ziah CNF nih hin Thantlang hna ralkap an um ko ṭung, Hakha Rungtlang zong cu ralkap an um ko ṭung. Anmah khi kah hmasa loin Falam hna cu kah an va tim, Tidim ram hna cu kah an va tim ti kha an chim. I ral kong a thei lomi nih cun duh paoh kan chim ko lai bu ah kha bantuk chimmi sawsawh hmanh kha a thei lomi chinchap nih cun khi si tak hlah maw ti khan ruahnak a um tawn. Le zei ruangah ti kha cu detail in chim awk cu mipi sinah a ṭha lai lo tiah ka ruah ko nain ral kong a um tuning kha kan mipi nih kan fian khawh nakhnga kha bantuk ruahnak a fami te lo ko na tein mipi lungthin a hrawk ngai ve mi kong kha ral umtuning kong zong khi kha kong theng si loin mipi kan lungfiannak deuh ding ah na kan chimh khawh ahcun a ṭhahnem hnga maw ti ka ruat. Tahchunhnak ah AA zong nih cun an ram chung i ralkap sakhan vialte cu kap hmasa loin Palewa i a ummi ralkap sakhan kha an kah hmasa ve daih ko le ti mifim pawl nih an chimmi tampi a ngaimi an um nain a ngai kho ve lomi a ruak thei ve lomi tampi zong an um kho men. Kha bang hna kha zei ruangah dah a si? An ram chung ral tampi um komi Palewa an kah hmasami theng hna kha zeidah a sullam a si? Kha bantuk he hna khan ai pehtlai ve maw? Hiti van ruah ahcun Hakha Rungtlang um ko, Thlantlang um ko, CNF nih kah loin Falam kah an va timh, Tidim kah an va timh, Palewa kah an va timh ti bantuk a phunphun khi thil thei lo pawl nih kan i ceihmi sawsawh a si ko nain khakha mipi lungthin a rawk ngaimi, a taktak a lo ngaimi thil an si caah khan ral kong hi tlawmpal te kau deuh in kan theihthiamnak ding caah na van kan hrilhfiah kho hnga maw ti khi ka sia herhmi si. Ah, ṭha kaa lawm tuk. Ral tuk tikah hin kan mipi ca i hi a sumdawmnak eidinnak i hi vialte khi a kak khi pizo in tuk khi si i a fawinak hiti mun chim ahcun Chinland chung i ummi ral hi cu kan tuk dih lai. Cun Kawlram chung ummi zong khi Naypyidaw tiang kan i tim ko ee ti te khan ui kan tlat ko law. A hnu hmai siseh, a ni cu hnu deuh siseh, a ni hmai deuh siseh ti cu chim phung si lo ca mu. Makha EAO le timi K3 si nih hin tha tein a Kawlram pumpi ca hin tha tein ma biuha ni biuha kan nei. Kanmah CNA zong nih kan nei cang. Makha hika i kan pu Thawng hna cu America rat ah hin nan theih lai dah. Ani kha cu ṭha tein hmanthlak kha amah i lettuih taktak kha upa deuh lawng kha khan dang ah a chim a ka kip ah a vak i chim ko rua tiin ka hmuh. Kha kha a sining taktak kha mah te khan milung fim deuh nih khan rak kan ruah piak u law ti ka duh ko. Cun tutan cu raltuk a si caah mipi vialte an in ṭhet cio i an lung um cio i he tete an vun chim cio i kan i lawm ngaingai. Kan i lawm ngaingai. Raltuk timi cu ralbawi cungah hin chia ko hna usih law. Cun phungchim timi zong le vei ah hin cun atu bantuk pastor le evangelist vei ah hin chia ko usih law. Ni ni ah phungchimnak ah hin CNA CNF hi kan i thelh lem lo. Kan i thelh lem lo. Atu bantuk i sizung te pawl sianginn te pawl zong kan i thelh bak ve lo. Kha bantuk hin mah le zawn cio tein a an rian si anmah nih an tuaktan ko lai ti kha a ṭha bikmi thil ah ka ruah ko. Ral tuk hi cu ralbawi pawl kut cungah in chia ko u selaw ralbawi pawl nih hin ṭha tein hika hin upa nih policy a thlak i maka cungah a tuahmi kha a rian kha cu ralbawi rian ah khan chia hna u selaw zapi kha theih duh tuk duh tuk kha kan Chin miphun caah mah te hi cu i ralring deuh usih ti ka duh. Kan Chin miphun hi zei dik kan si ka hei ruah lamang in hlan lio ah hin saphu kep a pawt lio ah he vawlei kan bih zapi kawl cio tuah cio si tlawmpa pangpar ti si he van cio si than tho tho Tlawmpal nga kaan a pawt ee tiah nga zuatnak lei ah kal kho dih hlei hlah. Tlawmpal phakanh lei ee ti kal vung si. Tlawmpal refugee ee ti vung kal dih. Tlawmpal ee Bible siang kai a pawt ee tiah klik cio dih. Atu cu dothlennak si a pawt Hoi ee tiah kan tho ṭhan i lawmh awk ngai si si ko nain an rian kan rian cio a si timi tu kha zumhfehnak te he hi cu tete kha i zum hna usih law ti ka duh ko. Ka chim duhnak cu biaknak lei in kan hruaitu mi biaknak lei kha phomh thluahmah ko seh. Hika hin sibawi lei kan sibawi lei nih ka thiam hngalmi nih ṭhua thluahmah ko hna seh. Engineer engineer nih ṭhua thluahmah ko hna seh. Pol te politic nih theih thluahmah ral tuk cu ralbawi nih theih thluahmah ko hna seh timi kha kan rian salomi tete ah khan theih tuk le hngalh duh tuk kha i sum hram hna usih law mah tete khan tlam a tling bik lai ti te khan vun in leh ka duh ko ka lawm. Kai lawm tuk. Pakhat te van pe la pa mawi. Kan pe. Ah. Ah, kanmah duh a si lo nain ah, Chin miphun mi tlawmte kan si nain ah, i rual dih usih ti cu kan duh dih. An chim cio, kan chim cio. Hmunkhat ti ral toh lo ah, doh lo ah cun kan tei lai lo ti zong an chim cio, kan chim cio. Mi tlawmte kan si, kan i lungkhat a hau, unity, unity kan ti le kan chim cio nain ah, kan i khat kho ruam lo. I zeiti awk ṭha. Ah, nihin ni ah ah, piangte chim ko lo ahcun kan i khat khawh lomi hi ah, ai khat kho bak lomi zawn in kan chim a si ahcun 90% hi cu timh ciammam te i i khah lo kha si cang. Policy ruangah a si lo. Cucun kalning, aa duhning ai khah lo ruangah si loin kan dohmi ral ai khat. Kan ram ah kan miphun ah ser kan duhmi federalism kan timi zongah kan i khat. Zeipoah ah ṭhanchonak lei kap i kan ram ser kan duh ning ah kan i khat viar. Sihmanhsehlaw a taktak ah a cawngpiak tampi biasik phainak tampi ruangah khan kan nih cu cu ruang kha ruang kan duh lo ti kha si le hihi cu timh ciammam te i i khah lo kan si cang. Cucaah timh ciammam te i khah lomi cu zeitluk i bia ruah zongah zeitluk remnak ser zongah Kawl ralhrang bia kan ruah lengmang hna i an kan hlen lengmang kan lung ton khawh lo bantuk dirhmun dedeng tiang khi kan phan sual hnga maw ti kha aho paoh nih mipi nih phan cio mi si. Sihmanhsehlaw biadawh chim ai zuammi caah khan cun aa Chinmi cu mi tlawmte kan si. Aa lungsau tein kan i khah dih hau kan i vei dih hau tiah biadawh chim kha cu fawi te. Sihmanhsehlaw a chung taktak van luh tikah zeitluk biadawh chim zongah zeitluk lungthin ṭha neih zongah timh ciammam te i i khah lo cang ahcun nihin ni ah zeimawzat cu kan i khat kho lo. I keimah pumpak ka ruah ning ahcun atu ning kan si ahhin cun kan i khahnak a tampi ko bu ah hmunkhat te taktak i ral van doh ṭi le rian van ṭuan ṭi hi zeimawzat zawn ah hin cun a har te men ko la ti kha kan ruah cangmi a um caah khan hi kong he pehtlai in atu ning tein ai khat kho lomi hi khah khawh lo te hin tihin va kal ko usih law hi kan dothlennak ah hin zeitluk in dah hna kan hnawh lai sungzatlaknak tiang a kan phakpi kho ding an si maw CNF lei kap nangmah pumpak na hmuh ning zong in i khat kho peng hlah usih law sungzatlaknak tiang tiang a kan phakpi kho ding mi thil a si maw hmailei i Chinram kan sernak ding caah hin teh nation building kan tuahnak dah ding ah hin teh zeitluk in dah kan i harh te hnga timi hi tlawmpal nangmah na hmuh ning le CNF nan policy he ai kalhmi pawl sharing van kan tuah ṭhan law tiah ka van in sawm duh ko kai lawm. Ah, kan i khat dih tiin kei cu ka hmuh ko. Kan i khat dih tiin ka hmuh ko i ralhrang tuk a duhmi cu kan kal thluahmah ko i U Hlai zong kan kal ko. Atu zong ah hin hitin statement vei an chuahmi hi a tanglei ralkap nih an thei lo ti pawl kha si le khi pawl kha cu khi a tak i kalpi kha kan i kan i tim ko. Cun khat ah TNA hi nikum tukum chung hmanh ah hin khi Pathian nih thlawn kan chuah. Atu bantuk cawnnak lei zong siseh, hriamnam lei zong siseh, a raltuknak lei i theihnak hngalhnak le hmannak lei zong siseh, khi mipi nih he nan kan pek i hi kan ṭhawng thluahmah. Ṭhawn hi a biapi ko. Kha pawl kha cu an va au lengmang lai. Anmah ca zong kan tuahpiak dih te hna lai. Hi ralhrang hi mu. Ralhrang a duh ngaimi minung an si zong kha ai fiang thluahmah ko. Anmah zong kha hmunphiah an kan phiah dih te hna lai. Hi ralhrang he um ṭimi pawl hi cu policy zong si ti lo, unity zong si ti lo, a ralhrang kha si ko cang i ai fiang thluahmah ko mi hi kan pi hna ṭha te ruat hmanh u. Ralhrang a tu taktak mi, a doh taktak mi an si maw si lo ti kha i nanmah nih tuak ko u law khi bantuk khu vawlei cungah le kan miphun zong a um phung si ko i i a bik in biaknak lei zong kan hei zoh ko law Bhutan hi kan hei ual tuk i kan biaknak hi kanmah society ah cun a lian bik an si. Aa ṭhen lomi bu hi um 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 phung si lo ti phun khin a kal tangmi thil si mah tete kha an ruah sual i si rua ka ti. Amah belte mi mi tlawmte an si. A bana pia tu ralhrang he ai bawm mi khi khi hei hei chim ko le ni pi ro umi kan chim mi phun zong kha an um ve ko khi aw. Hakha zong an um ko Falam zong ah Tidim zong ah Tunzang zong ah mah pawl ah khin khiar ding um lo. Aa ben cangmi kha cu a unity le ti lo zong aa sai lo. Ralhrang he um cangmi kha cu phiah thluahmah ding si ko mun phiah in. Khakha cu fakpi zong in nan lungre thei hlah u, khua zong ruat hlah u. Ralhrang he a tang ti maw tang ti lo ti tu kha atu an tuahsernak in hmuh thluahmah kha i zuam cio u sih. Atu lio bik ahcun ralhrang kan dohmi si i ralhrang nih kan miphun kan hrawh, ralhrang nih kan biaknak an kan hrawh i kan zincemu an kan hrawh i kan minung vialte zong hi ti an kan atu hi a lang chin lengmang mi ah a tangmi ka cu phiah thluahmah hau ko cang. Ka chim ṭhan lai. Ralhrang he a ṭangmi Chin miphun kan si ahcun khakha cu kan ral pei si ko cu. Kan ral pei si ko cu. A unity a ti lo e um lo. A politic a tik lo e um lo. Ralhrang ah a ṭang le ṭang lo kha an tuahsernak, an cawlcanghnak nih a lang thluahmah mi ko ah khin i hlenter ti hna hlah usih. CNA CNF cu kan i fiang tuk cang. Kan i fiang tuk cang. Makha mipi hna ralhrang ah a ṭangmi na si ahcun phiah thluahmah na si ko lai. Khi a kal thluahmah ko lai ahohmanh nih khin a dawn khan dingah kan ruat lem lo. Mah tete cun in leh ka duh ko. Hi. Oh, a dik bak ko. Ralhrang doh tlung i ralhrang lei ṭang cu Phiah chih ko lo ahcun thleidan awk cun ṭha lai lo cu mu hmunkhat um komi cu phiah chih kha a hau ko lai. Si i na bia ngaih i a nuam a nuam bak. Ah pakhat te hal kan duhmi atu Chinland Council kong he Chinland acozah kong he pehtlai in ah mi tampi nih an tungtatnak zong si cun hiti biavak biachok vak vai tete a ummi tete te kha um pah tikah atu Chinland Council Chinland acozah hi CNF CNA nih ṭhawnter ding taktak a duh lo ti bantuk phun hna khi a ceihmi tete kha um len si cah khan hi Chin nangmah CNF CNA nih policy ṭha tein CNF Chinland Council cu hetchet tiah amah nih a hohak i a dirhmi a va si komi kha kha bantuk te thil a cangmi kha zeitindah mipi nih kha bantuk zawn tete kha laklawh lo nak hnga ding ca fiang tein van chim le van theih kha herh ve ca khan Chinland acozah Chinland Council cungah CNF nih policy a chiahmi kha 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 fiang deuh in na van kan chimh khawh ahcun a ṭha ngai hnga. No, a mute kha Pumon. Chin Nation Building kan timi hi kan aupinak hi sau cang. Mah ca cun CNF nih atu Chinland Council, Chinland cozah hi ṭha tein kan policy bak si. Ni ni ah ai khat bak in kan i hmu hna. Ni ni ah Chinland Council siseh, Chinland cozah siseh, Kawlram pi an ṭai ta fat kan si aw. Makha kan philh pi hlah law ti ka duh. CNF nih hin Chinland Council hi le Chinland cozah hi cak hlah seh ti a duh hi a duh timi bia hi cu ah ai ngakchia bia si lai. Ṭha te policy neimi kan si biatak tein kan ṭuanṭi ko. Ṭhawng seh cak seh ti hi kan duh bakmi si ko. Zeicah ti ahcun hi ka naite i election i kan MP group si cu cun CDF group si cu CNF si cu ṭhauṭai pathum i a kalmi simi hi ka chim ṭhan lai. Myone data CDF group pakhat si. Khattale ah atu MP kan pale hna group si. Khattale ah CNF CNA si ṭhauṭai pathum i a kalmi si tikah ṭhawng cak seh ti hi kan duh tuk i mipi vialte hna zong nih na thawk tong 2003 constitution te khi rak kan rel piak cio u law mah khi atu vialte i myone data kuzale CDF group fawinak in MP group CNF group i ṭha te constitution kha an suaimi si. Mah kha zeitin dah kan ti rih ti hi dothal lio te ca te lawng si e ti kha si rih. Mah te kha kan ruah piak u law dothlan lio caan te hi mah hnu ahcun khi aa tuah ṭhan te ko lai ca atu hi ṭhawn bak kan herh ko. Zeicah ral kan tu pah thluahmah rawk raimi le atu siang kai khawh lo a sizung khi vialte hi Chin le cozah le hi Chin le kawng sin a kalpi thluahmah. Naite na nan hmuh ko ka ta kan Chin Wun Ci Cho Wun Ci Cho pathang nak a va tlawng dih a dang hi kan Wun Ci pawl chate an tlawng takhan he chate khuate lai ah tlawn i kal si caah zei kan ti hnga mi rak kan ṭhawn ter hram ko u rak kan ṭhawn ter hram ko u hi ral cu Pathian nih kan bawmh le kan tei lai ti bak hi za za kan i zumh tuk cang. Kawlrampi zong ṭhuat tuk cang caah va ti le ti lo lawng ka si. Maka chung i a um ciami Chinland Council le a um a ummi Chinland cozah hi tete ai tuah tuah cun a va ṭha chinchin hnga ding ka si. Cu lo i tuk dih le ka zeihmeh um lo a ti ahcun kan bui tuk lai. Atu hi chunzan dih loin an ṭuan bak maka cungah a herhmi phaisa mipi hna he chat tiah rak kan bawm hram ko u. TNF nih ṭhawnter cakter bak kha atu hi hmunkhat te ah kan ei ṭi hna hmunkhat te ah rian kan ṭuan ṭi ko ee. Kha bantuk bia hna cu bia lawng bia bia pak palawng lawng khi a si lai ti te khan kan ral hmanh an si sual lai mah bantuk chim hmangmi kha mah tete in leh ka duh ko kai lawm. Ṭha tuk ka ka lawm. Kha bantuk te kha mipi nih van theih fian kha herh ngaingai mi si. A rak kan zohtu mizapi tu zan ah hi ka hi ka hmunhma i bia kan an chim tik i kan ngaih tikah hin ṭha tein bia hi ngaih a hau, ngaih lengmang a hau. Tu zan ah Pu Solomon Thang Ding nih hmun phiah phiah kong a chimmi kha hna kha phundang pi hna in nan lak lai i nan koih lai i khi a chiakhami bia hna nan ruah men lai. A chiakhami bia a si lo kha. Kawl ralhrang sin i aa fonhmi Kawl ralhrang he a ṭangṭimi ti kha kha bantuk te hna kha thleidan zia thiam a hau. Kanmah le kanmah a ti duhnak si lo. Kha bantuk te hna kha khi biachia kha in nan chuahpi nan vahpi ṭhan ahcun loh bak kan si lai. Cucaah cun bia hi an chim tikah ṭha tein ngaih ding si. I ralhrang he a ṭangṭimi ralhrang kan doh caah ralhrang he a ṭangṭimi paoh cu kanmah miphun si zongah aa doh chih a hau. Kha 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 a chimmi kha a dikmi si ko. Le kha bantuk tete kha ṭha tein hi bantuk kan ton lengmang tikah mipi nih ṭha tein bia ngeih kha a biapi ngaingai timi te kha van ralrinnak caah mah te kha ka van chim ta duhmi si. A si lo le si lo hna nan vahpi ṭhan lai le he hmun phian phiah dih an kan timh nan ti an timh nan ti hoi ṭhan lai le kha bantuk tete kha i ralring kan hau. Bia hi a sining tein kan an chimmi hi an chimmi hi a sining tein theih i kan khawh nih a theih ning tein kan i fian a hau ti kha van nolh ta ka duh. Kha a dang biahal duhmi nan um si le caan kan van onh ta rih lai. Keimah pakhat ka van hal lo pumon le awk a ṭhat le hei ka let lo a ṭhat lo si le cu bang hna cu hei ti te ko. Vei ah online tete ah hin tiah CNA CNF thangchiatnak he hetchet an chim hetchet an ṭial i a si lomi zong khi an ṭial kanmah nih kan hngalh tawk in mu mah bantuk hi tam tuk ngamsam hi a um cang caah nanmah lei in Ah, ziah hitihin a phung a si ṭung lo, na hngalh set maw ti bantuk ah ralrin i peknak tete zong cun a dik ningin i lehnak ti bantuk tete hi tuah nan tim maw ti te kha na van tlai kho dik maw? Oh, ka tlai khawh, ka tlai khawh, ka lawm. Ah, kan thangcho ngai cang i khi bantuk tete an ṭial khawh khi an hei thangcho ve ti tiah amah te tawk tein a thuak tawk tein hei ṭial ve mi si ko le kha bantuk tete pawl kha ca he ralrin pek le vei a caan rim kan nei lo ee khana khana lukman vun leh ding ah kan caan hi a pam tuk mipi tu nih khan hei i let u law hei ti pah ko hna u cun kha pawl kha cu kei cu fiang te ka sawm hna hika te rak kan ra selaw a herh le zan khadei te bia kan i ruah ko lai bia kan i ruah ko lai an duh paoh khan ka zong ah ra ko hna seh rak kan ti ko seh maka cungah a si ma si lo ti kha a si taktak si ahcun CNF CNA nih mi nawl hi nawl pet ding hi ahohmanh nih khi kan duh peng mi si ko kan pal si kan nawl bak ko lai khakha a si lo tuk ti ralhrang hna he aa kawp cangmi minung si ah khan cun a ngawng dih hau cang cu kha bantuk pawl kha cu warning zong pek hau lo phak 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 ti kha a za ko lo maw atu lio caan ah cun mah bantuk hi atu hi kan lung hi sau ko a si kho cung Chin miphun cungah cun kan lung sau bak kan ra atu ah hi kan tlaihmi hna hi an tam tak aw atu taita paw hi ralbawi pawl hi ti kan i ton tikah taita upa nih an ka timi te hi vun leh kan duh ngai hna. CNF hi cu zate bak nan si an kan ti. Zate khi nan lung hi a sau tuk. Tawhlai hi tuahmi zong nan lo lo ti tiang an ka ti kan kho bak ah hin ma ka ruah ṭhan tikah ah mi hi ka ti. Khakha si caah khin an thluak nih a phak tawk te an vun ṭial khawh ve cio mi cu ma cu mah a ṭialmi khi a rawl ei ka a va thawt hnga ding ma a si hnga zei ti ka hei thei thiam ve lo le mu a thluak te nih phak khawh chung te a hei ṭial ve mi khi si ko i a si lo mi na thil kha cu hei ti rel le cak ah theih si ko i mah mah bantuk carel caan zong kha kan nei lo e kawi eh mi nih hei beng luk malak nau le si ko lo ma a pawngkam ummi nih. Siseh siseh na kan leh ning a ṭha zapi nih zapi nih kan van i fiang cio lai tiah ka zumh. Pu Mawi van kalpi ko. Ke siseh hodah nei Pu Thawng siahermi um ti maw van hal ding mi? Na um ve. Aa manh ve lo tuk tikah a donghnak le a caan kan van kalpi pah lai. Aa manh lo zong ah vaurawng ah A ṭhut lonak sau le tuzan cu van hrem deuh hau ko zei khom si ah. Pumon vei ah pakhat te kaa kip cun nan hei cuanh cio la va si kaw hi caan ram ah pakhat khat kan hal te hin la ka ti le nangmah van hal hmasa ko ning law kan hnu deuh ah khan Nanganchei Vunci American Nanganchei Vunci nih K3C kha tonruahnak a neih hna. Lama hi hi Kawlram pumpi ah a dang hriamtlai ṭhawngṭhawng zong kha an um len ko nain K3C kha kher kha biaruahnak a neihmi chungah CNF nih nan tungtat chet kan ti la cu ti. Zei bantuk pawl dah si tawifiang nawn khin nangmah pumpak na hmuh ning zong van chim ruah awk na kan ngei el maw timi te kha ka sia van herh ngai. Ah. Pu Thawng na thiam taktak si. Nang hi mah kha na ka hal kho na ka hal lai lo ti ka pha ngai a ṭha takmi si. Vawleicung cozah i vawleicung pi America timi kan zohmi hna nih hi tluk i Kawl ralhrang lei zong siseh a dangdang bu dangdang zong nih he le he chet tiah anmah cio hi media an chuah cio anmah cio a ṭuan bik ti hi a phunphun tam lakah America zong cu uar an um ngai cu zei dah zei hi dah zei dah si ti khi an theih bak. Kawlram dohnak ah hin zei hi dah a khe a si ti hi an theih bak ti kei cu ka hmuh ko. An kan ton tikah hin khi kan a lunghmuih taktak khi si. Kan a lunghmuih taktak vawleicung pi theih in a fawinak in tapung ton ti cu a har ngai cu. America caah hin a thli thup lo i pawṭin pak in theih cangmi kha cu hei ruat ko cang law khi thazaang tampi kan nei ruahnak tampi kan nei. CNF K3C ah ai tel ve mi kha le K3C te hodah a KRC hodah a tuah timi khi he chate nan kan doh nan kan thah deng lio zongah America nih cun hei theih ko cu. America cozah pi bia kama nan ngaih lai atu lukmalak te ca ṭialmi pawl kha dah ti tu khan vun in let ning ka duh ko. Mah kha an kan tonmi kha kan ta ca khan hok tampi um. A ṭha thluahmah lai. Party nih a ton cangmi thil kha cu America rianṭuan kha cu America kong a theimi le atu bantukin foreign policy le atu bantuk dothlennak a tuahmi policy vei a thei deuhmi nih khin tampi hrilhfiah hna sehlaw ti ka duh ngai. Mah a thei deuhmi kan nau le zong an um lai, kan u le zong an um lai. Maka cungah khan a har ngami thil ah kum thong nih pahra si kha keimah ka rat lio khan a thli te khan an kan auh i mah kha a thli te an si. Vawlei cung hmanh kan that ngam lo. Mah lio ah khan ai timhtuah cang ti hi cu a lang i atu kha cu vawlei cung theihpi in amah bak nih chim cang cu aw. Maka cungah khan CNF he chate a dohmi CNF a dohmi ti ko si law CNF CNA a dohmi he chate ca rak tial len lengmang mi kha America cozah nih zeicadah CNA CNF a ton timi ah khan hi tikhin khomphial tuah thiam u law ti ka duh ngai. Maka khan a hmaan tia hi zei dah si a ṭuan taktakmi hi hodah an si ti kha mipi zong nih lungfiang u law America pi nih takhan an kan ton tikah khan cun atu hi ton thluahmah a si cang i tampi kan miphun hi ramleng zongah fim thiam tampi kan nei cang kan Kawlram chungah cu kei cakah uar ngai cu khakha khi bantuk khi bantuk cozah pakhat pi nih atu bantuk in ton cang ah khan cun a kalpi thluahmah cang lai i atu bantuk i bawmhnak lei zong kha hi ka hin kei cu ka ti ko. Kawlram pumpi nana cun Chin mi kan si te lai. Thlacam ko u, lungrual ko u, Chin i kan si te lai. Zeicah ram a ṭhangcho bikmi ram ram 15 dawh human resource fimthiamnak a nei bakmi kan fa kan nau le kan u le hi Chin kan si cu. An ṭuan cio lai le an ra lai. Kan hi cu hi a do do ka si. Kawl nih piale ṭhuṭhawng i piale PC i a kalpi mi cu ee kan fanau le an thiam tuk cang hna kai aw ngai ko Chin miphun caah cun cun khi bantuk biapi hlapi tu khi i ceih deuh hna usih law atu bantuk hei doh luk malak i ca tial luk mana re lo kha zei ca dah ca a tial mi pa kha Zeicahdah America nih chawnh lo ti tu khan hei let hna u. Zeicahdah hi tuk na vei ahcun America nih nangmah tu hi an chawnh lo i CNF nih a chawnh hna ti tu khan hei let lang hna u law a ṭha bik lai tin ka ruah ko ka om. Oh, makha kha kan bia kha a van i peh lengmang tik ka van ngaih te khan kha zawn te kha a van biapi tuk in ka van na van kan na ṭha tuk na van kan chim piak khawh le kan lawm tuk si pakhat te Hebrew kha van hro ta tiang ka ti le a hro hro si lo in mah hnu i a luan deuh si cun ka va kal la lang hawng ka va tlaih te la mipi hna vai ah ka van na cah piak chung hna aa pehtlai lo mi pi ha pumuai ka lawm. Ah. Riat cozah hna nih rak chawn deuh hna seh la ṭha la pathawng nangmah tu cu kal la lo. Siseh Papa tu kha papa tu kha hei chim u law. Anmah unau i ton ah. Mi minung cu kan i khat cio lo le maw? Mi zei paoh hi kan i dang cio ca khan a ruah zia kha i thiam lengmang ko hna sih law. Oh, hei nolh rih ko seh law, sorry. Atu hi mu ai phuan ni a ram hi tam ngai nih atu hi CNF an kan ton cang. Fiang maw cozah nih? Nan theihthiam ko lai ti. Theihthiam. An kan tong bal lomi cozah nih atu hi i ton ding ti le kan i tong thluahmah mi hrimhrim kha a hnu tuk ah khan kan tonmi hna chimmi cozah pawl cu kan phuan te lai i mah bantuk in kan doh ngaimi kha aho cozah an chawnh hna, aho cozah nih an ton hna ti te kha hei let lengmang law ti kha kai duhnak a si. Si. Vai ah online hrawnghrang i mah duh salam i au le khuan kha kha cu a tho awk zong cu an ṭha lo le mu. Kan va thoh hna zong ah khan an ka zong zeiti hmanh kan va ti kho hlei hna lo le anmah um hmun te an va au mi si. Vai ah ṭha ngai ve ko khi. Cozah tu nih an chawnh ve le chawnh ve hna lo tu kan hal te hna la. Thil ni nong tung phoi zong cu AA nih pei a ton ve ko. Siseh, cuti si ahcun tuzaan kan bia mipi zong an mipi bia ngaitu zong an tam taktak. I tuan i na chimmi te kha pumon tlangcungmi hriamtlai bu pawl nih CNFT nan lungsau tuk an kan ti na timi kha a dik bak a dik bak. E tu hnu hmailei zongah lungsau peng lungsau chin lengmang kha a ṭhami si ko i Pathian nih Pathian zumtu kan sinak ruangah hin atu bantuk i nan lungsau khawhnak zong siseh thlachiat nan ruah khawhnak zong siseh sinain a caan a phah cu dothlennak cu piatta herh caan ah cun piatta cu hau i zei bantuk a si hmanh ah a ṭha bik in kan pale hi nan khurkhuruahnak hi a rak kau a thuk tuk nan lungsau tuk le mipi nih kan phan khawh ti lo tikah hin a caan lakar ah hin hetchet tiah hin kan in vuivai tawn hnawhmi hna hi a bik cu hi hi a si. I cucaah cun bochan awk nan rak tlak nan lung a sau hrimhrim. Hi tuzan na bia ngaih cu a nuam bak a nuam dak. A rak kan zohtu mizapi thaizan kha pupui te a si lai. A dam lo i Aizawl ah um peng i atu kha a hon dam cang i a hon dam i kan lawmhpi puite zong dam tein ai sizung hon chuak i thaizan ah amah a hon chuak a hon ṭhu ve te lai i bia zong a kan ruah ve te lai mipi dihlak kan in sawm hna. I atu bantukin Chinland Council Chinland cozah kan i fiang chin lengmang zeitluk in dah dirpi ding CNF CNA zeitluk in dah an biapit timi kan i fiang chin lengmang i kan mit nih a hmuh kan hna nih a theih kan kut nih a tonghmi thil kha kan i fiangmi kha i fian taktak khi si. Cucaah cun biatak tein kan miphun ralkap taktak a simi CNA ralkap an tha dernak hnga lo ding caah hechet tiah ṭan kan lak a hau. Mah le si tawk cio in mah le pengtlang CDF ralkap zong dirhkamh i ṭhawnter zong a biapi. Chinland acozah le Chinland Council nih rian biatak tein ṭuan khawhnak hnga ding ca zongah mizapi nih kan dirkamh hna a hau. Tuan deuh ah ka chim na chai in ral an doh thluahmah cang lai caah khuakhangh le bom khua i thlak ti bantuk kha a tam chin lengmang ko lai. Cucaah cun Khrihfabu kip vawleicung ummi Khrihfabu kip nih emergency fund kha neih cio in a herhnak zawn paoh ah zahnih zathum zali zanga te fawi tein meeting sung phiatchet Khrihfabu i catial theng hau loin kan mipi harsa mi zuan hnawh khawhnak hnga ding caah timhcia tein kan um ding zong kha biapi ti kha van thanh ta duhmi siseh law kan biaruah nuam kha a dah siaherhmi nan nei nan nei ti lo sen pumon nangmah nih a donghnak ah bia na siaherhmi te na van kan chimh lai i Pu Alek nih Update ka van update ka van tuah ta lai mu. Eh update van tuah ta. Update Dr. Boy sinin uh, Paradise Paradise Sushi nih Pumon meikhu topa i coffee dinnak ah tiah dollar 100 an in kuat Pumon. A van ṭha Cun Van Duh Ceu sinin Pin Khung Ci tuarpinak ca dollar 100 cucu tuzan ah Pin Khung Ci ca van i chap ṭhan rihmi si. Kan i lawm tuk. Kan i lawm taktak. Pumon nangmah seh na sia herhmi te law Pu Alek nih donghnak ca kan kawmpiak te lai thlacamnak he. Oi. Hello. Si, atu lio hi kan miphun pi kum zong cu a sau i sinain kan i kan miphun hi a taktak ah hin thlachiat a ruatmi miphun si tikah kan lungte hi sau ko uselaw hi hi dothlennak hi i a thar i tete a lut thluahmah tikah mithar tete um lengmang tikah a hram thok kong kha an theih lo an tampi ko cang caah zei paoh experience te he internet kan zoh ta vialte kan i zoh cun kanmah ram chung i hriamtlai vialte kan zoh i hi tete hin kan kalpi thluahmah mi nak cung hi hika hmun te ah hin kan mipi hna kan tei deng taktak ko cang. Kei ka ruah ning hna cun kai palh sawng nga ma tukum hrimhrim ah hin teinak hi a lang thluahmah lai ko. Mah caah cun thla rak kan campiak ko u. Ka cu atu hi ram chungah cun chunzang cat loin thlacam bu tete an um i a ka thazaang taktak si. Ramleng zong ah hin chunzang cat lo tein thla atu hi tuk thluahmah a si i atu hi kan tu thluahmah rih lai a fak lai. Mah ka cungah chat lo thla rak kan campiak u law atu kan fanau le hi a rak rami hi ngakchia tete bang si rat lo le a ngah ti lo takan si ca hi ka zong ah training kan pek zong ah ngakchia upa ti khin he zoh pa i pek si kha kha si tikah zei kan ti nga na ngaihchia kha i hne ko atu ca te i hne ko i hnek mi mi hi teinak chuak ko kan miphun lungdong a mang lomi miphun kan si zia lungdong a mang lomi miphun kan si zia hi aho cio poh hi tluk ta ai hram hi a kha zoh ko nai te na kha kam let na min ta thuat thluahmah cang hi maka cung ah hin kan lungdongh lo ning kan miphun sinak kha le a nungmi Pathian kan i tlaih zia kha vawlei cung pi ah atu lio te kan Chin miphun chan ṭha bik si hi chan ṭha bik te ah hin rak kan zum hram u lengkong si siseh le cozah siseh CNF CNA siseh mipi kan i hleng hna lai lo i he tiah atu nai ka ci zapi he a si khawh chung a si khawh chung rian kan ṭuan cuahmah mi cungah i dothlennak a zeizawn te ah dah kei cakai tel kho ve ko e ti kha nangmah nih nai theih ko kan mipi nih an theih hna cun Pathian zong nih an kan theih ko caah lungṭhawng tein lungṭhawng tein a nungmi Pathian tlaih bu tein kal ko hna u sih. A tang rihmi tei lak chuak lakin ṭuanṭi hna u sih ti kha sawm bu in ka bia ka donghter tampi kai lawm. Ni lawm tuk, ni lawm tuk. Walek, nangmah kut ah seh. Caan. So, kan i lawm tuzan dongh tiang kan zohtu mipi nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan nei. Uh, Pumon, na cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ko. Uh, tu bantukin kanmah duh si lo caah kan miphun dothlennak ah a dongh tiang kan kalṭi kha a biapi bikmi a si ko. Harsatnak kan ton ah hmunkhat ah tong ding kan si. Hmailei ah teinak kan hmuh tik zongah hmunkhat te ah teinak a hmu ti ding kan si. Cucaah cun dungdong lo tein hmailei kalpi ko hna usih ti kha vaurawng kan lungput te kha kan van in sawm ṭhan duhmi hna siseh law tuzan kan caan a donghnak caah Pathian sinah thlacamnak tawite kan ei lai i kan live kha kan van thah hna lai. Thlacam hna usih. Dawtu Pathian, kan i lawm tuk. Tuzaan kan caan hmannak zong dongh tiang nangmah nih na kan umpi. Hika hmun ah kan ralbawi, kan pu Solomon Thang Ding zong nangmah nih nihin ni tiang damnak na pek i Bawipa a luan ciami harsatnak vialte Bawipa nangmah nih teinak na pek i tei khawhnak Bawipa tha le zaang na pek i nihin ni tiang damnak na pek caah kan i lawm. A tang rihmi a rian nganpi cungah nangmah nih lamhruai ko. Kan miphun dihlak rian nganpi kan nei dih. Nangmah nih lam kan hruai. Teinak cu nangmah kut ah a um. Nangmah thawng lawnglawng in kan tei lai. Tuzaan kan caan kan dihter cang la. Nangmah nih kan umnak hmun cio ah, kan rian cio ah tlamtlinnak, hlawhtlinnak kan pe law a ṭha bik in nangmah nih na Thiang Thlarau lam kan hruai cio ko. Kan i lawm tuk. Khamhtu Jesuh Khrih min in lunglawm tein na sinah thla kan cam, kan biak kan Pathian. Amen. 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 Mangtha hna u law.